O lea aso foi e iloa ai lava i latou ua totoe o a tatou fanau, o i le aiga o Isaraelu i latou, o i latou foi o le nuu o le feagaiga a le Atua, ona latou iloa ai lea ma oo i le iloa lelei o latou tama anamua, ma le iloa lelei foi o le talalelei a lo latou Togiola, sa foaina mai ai e ia i o latou tama. O lea e oo mai ai i latou i le iloa lelei o lo latou Togiola atoa foi ma sauniga lava a lana mataupu, ina ia latou iloa le ala e o atu ai ia te ia ma ia faaolaina ai. O lea lava aso foi latou te le fiafia ma avae le viiga i lo latou Atua faavavau, o lo latou papa ma lo latou olataga, ioe, o lea aso latou te le maua ea le malosi ma mea fafaga mai le vine moni, ioe, latou te le o mai ea i le lotoa moni a le Atua. Faauta, o te fai atu ia te outou, ioe, e toe manatua i latou i le aiga o Isaraelu e faapiipiina i latou i le olive moni, auā o le la i latou o le olive moni. O le mea lenei ua manatu ai lo tatou Tama, ma ua manatu o ia e le oo mai lava seia uma ona faasalalauina i latou e nuu ese, ma ua manatu o ia e oo mai ai talu nuu ese, ina ia faaali e le Atua lona mana i nuu ese, ona o lenei lava mea e tasi, ona ua teena o ia e tagata Iutaia, po o le aiga o Isaraelu. Ua le na o a tatou fanau tautala mai ai lo tatou Tama, a o le aiga atoa o Isaraelu, ua faasino atu le feagaiga e faataunuuina i aso e gata ai. O lea feagaiga na faia e le Atua ma lo tatou tama o Aperaamu. Ua faapea, o lau fanau e manuia ai i tuaiga uma o le lalolagi. Ua oo foi ina tautala atu au, o Nifai, upu e tele e uiga i nei mea, ioe, na ou tautala atu ia te latou e uiga i le toe faatuina o tagata Iutaia i aso e gata ai. Na ou te fai atu foi ia te latou i upu a Isaia, o le na tautala mai i le toe faatuina o tagata Iutaia, po o le aiga o Isaraelu, pe a uma ona toe faatuina latou e le toe faamaina i latou, pe toe faasalalauina i latou, ma ua oo ina ou fai atu upu e tele i ou uso, ona faamalilieina ai lea i latou, ma ua faamaualalo i latou lava i luma o le Atua. Ua oo foi ina toe tautala mai latou ia te au, ua faapea mai, O le a le uiga o lenei mea sa iloa e le e lo tatou tama i le miti? O le a le uiga o le laau na ia iloa? Ona ou fai atu foi ia te latou, o le faatusa lea o le laau o le ola. Ma ua latou fai mai ia te au, O le a le uiga o le ai ua mea na iloa le tatou tama, ua tau atu i le laau? Ua ou fai atu foi ia te latou, o le afioga lea a le Atua. O i latou uma o e faalogo foi i le afioga a le Atua ma taofi mau i ai, e le fano i latou e faavavau, e le mafai foi tofotofoga ma ufanafanamu a le ita mai ona manumalo ia te latou e oo i le tauaso taitaiese ai latou i le malaia. O lenei, o au o Nifai, na ou apoapoai atu ia te latou ia usiusitaʻi le afioga a le Atua, ioe, na ou apoapoai atu ma le maelega uma o lou agaga ma le mafaufau uma ua ia te au, ia latou usiusitaʻi i le afioga a le Atua, ma manatua e tausi pea i ana poloaiga i mea uma. Ua latou fai mai foi ia te au, O le a le uiga o le vaitafe na iloa e lo tatou tama? Ona ou fai atu foi ia te latou, O le vai na iloa e lou tama, o le mea eleelea lena, a ua faapea faaumatia lona mafaufau i nisi mea, ua na le iloa le eleelea o le vai. Ua ou fai atu foi ia te latou, o le vanu faigata lea ua vava e ese ai tagata agasala mai le laau o le ola, mai le au paia foi a le Atua. Ua ou fai atu ia te latou, o le faatusa lena, o lea kena faigata sa fetalai mai ai le agelu ia te au, ua saunia mo e amioleaga. Ua ou fai atu foi ia te latou, na iloa i lo tatou Tamā ua vaveeseina foi o le amiotonu foi i le amiotonu a le Atua, o e amioleaga, a i e amioletonu, a o lona pupula foi ua pei o le pupula o le afi mumu, o alu ai pea i le Atua e faavavau lava, e leai se iuga. Ua latou fai mai ia te au, Pe uiga lenei mea i le tigā o le tino i aso o le olaga nei, pe uiga i le iuga o le agaga pe a oti le tino auagavale, pe faapefea o mea faaletino? Ua oo foi ina ou fai atu ia te latou, o le faatusa lea i mea i la le tino atoa ma mea ia i mea la le agaga, auā e ao ina oo mai le aso e faamaasinosinoina ai latou i a latou galuega, ioe, o galuega na faia e le tino augavale, augavale i aso, i aso o latou olaga. O lenei, afai latou te oti i a latou amioleaga, e matuā lafoaina i latou e tusa ma mea i la le agaga, i la le amiotonu lea, o lea foi e ao ai lava ina aumaia i latou e tutū i luma o le Atua, ia faamaasinosinoina ai i a latou galuega, afai foi ua eleelea i la latou galuega ua eleelea lava i latou, afai ua eleelea i latou o le mafai ona nonofo i le Malo o le Atua, ana mafai, po ua eleelea foi le Malo o le Atua. Ae peitai, faauta, ou te fai atu ia te outou, e lē eleelea le Malo o le Atua. E le mafai foi ona sao le mea eleelea i le Malo o le Atua, o lea e tatau ai ona ia saunia le mea eleelea mo le mea ua eleelea. E i ai foi le mea ua saunia, ioe, o lea kena faigatā ua ou tautala atu ai, o lona faavae o le tiapolo lea. O lenei, o le iuga o agaga o tagata uma e nonofo ai le Malo o le Atua, pe lafoaina ona o lea amiotonu ua ou tautala atu ai. O lenei foi, e tulia ese tagata agasala ai tagata amiotonu, nai le laau foi o le ola, ua sili ona aoga ma manaomia ona fua i fua ese uma lava, ioe, o le mea sili mea uma e foaina mai e le Atua, ma ua faapea ona ou tautala atu i ou uso. Amene.